Surjya Rongphar kehai pu non. Alanglitum asomar asomar ta so laso Karbi Anglong alongsi amahang thekpo, laso Karbi Anglong alongsi jangpo lake. Along kaprek avelo. Lasi sining pirthe ruri te Karbi akhei atum, tribal aso atum ta rengdun bom nanglang, Karbi Anglong ta dobom nanglang pulo tangte, ilitum keche kebe aso atum aphan ke kelang selet pu alam kali do, ta amen ke ingthan nangkok. Non la nanglitum lalo do or die CPM atum pen kachesong pon, tendung si labangso asai chokchedet nung che next abang ke kopi asai si nanglitum dengpon tipo? Oh, do or die pu nelitum ahin pen laso alamthe kiripon alamthe ke lapu helo ho. Do or die mo ta neli than paklar pon lo. Do or die pulo tangte non ke itum ke kithi pong denglo. Lasi kithi pole putong chonghong kok poma, ma tangte la chithi aphrang pine klem si nang komarli. Chesong si nang don atum rap atum putong ningje poma. Lasi la hini angbong ke kithi chonghong lok abang ke nelitum ahin pen chongvai vedetlo. Virve aphrang abang ke nelitum ahin pen chesong lang, pine ason bak itum klem lang, un lang pusi nangbarlo. Lasi pine rat setame nangthur nangpo, nangbar nangpo, itum chesong nangpo. Ilitum dhormo chipupe pen pen, keduk keplang chipupe pen pen, song party dhormo chipupe pen pen, itum ke kaningje nang abang ethevet. Kadokave ta Karbi Anglong arat kedo-an ethevet kaningje nang abang ke, keche kebe parok aso amen ke ingthan nangpo pu la-an itum ningje vetthek adon pin abangphutin ningje vetthek pulo tangte itum akachesong ke kechunchedet alam ke avelo. Seta jongsi council kachari atum laso akachesong aphuthak aning chelarle keklemji aphan aning hanghe pulo tangte lake rat arideng si dolo lake. Democratic adet non ilitum kedobom adet along ke joipik. Komatne jongsi ilitum rat apharman nangpaklem pinang pusi komatne aphan itum pahaidunlo ke di, arpu along itum chobatdunlo, council along pangnidunlo. Lasi halaso arpu along kangni abangphu jongsi rat akar-i akemang papleng pipedet, klem pipedet pulo tangte rat atum ke keklem joipiklo lake. Pekret dupan vetlo. Keklem mesen aphan ingthurdun nangpo. Keklem keheno aphan, keklem kangtungte aphan abang ke kesuntuk pekret dup la-an vetlo. To non te la, non labang tu kachesong pen jongsi labangso asai chunche pulote next pen nanglitum ke asai lo kedam? Oh, nelitum non ke keng pen kedam asai ingdeng si klembomlo lapen nelitum puthot non abang ke nelitum tovar krong krong si dambom lapen nelitum la-an angbong na jongsi council aso rangthinji pethebom lang aning chelarle lang, Karbi Anglong pivir nang pusi mathabom lang pulo tangte nelitum ahin pen puthot arong arong humri dam pen rat aphan kethan kapachini laso kachesong ta nelitum ahin pen dengpon thuji. Laso aphi ta klemponpelang pulo tangte nelitum angdeng kaprek ta doji, ta pini abang ke pherangke athengno kethan thelo seta angdeng kaprek abang ke lake dovekpo. Tangte sir, nanglitum laso akemang alam nanglitum council akehoi along nanglitum pini kapachini dam son dolo ma damtut pen? Oh, kapachini ke lahelo, 2016 aningkan pen pinpur alo kejok kejok di. Hala ahut ke Sixth Schedule Implementation Committee pu atum ta dolo, 24 UKSA ta dolo, lapen laso aphi si song korapti pu ta nangklanglo, halaso ahut ke rat det thurpak rong asar pen kachenglok, basapi amei pen kachenglok thurpak si memorandum mate pinpur alo ta pidamlo. Pinpur alo kipi ahut si CEM akehai tame non kangnibom abang, alangtum tame isi a-committee senglo. Laso committee seng pen ke nelitum laso voter list kangthanji aphan ke nelitum ahin pen saidengpo pusi pulo. Seta aphi abang ke hala pu inghan adong Bokajan anatthu abang ke chekebe atum chehang jojolo, committee chithri daklo. Lasi laphan CEM akehai Tuliram Ronghang aphan komatne jakong the-o pu pu abang do-i ma? Osomar aphan ardep thar ke neli ta un lake. Halake, halale jakong the pu kali mati. Lasi emethang akhei aphan chi-un rop chot abang ke lake ale avelo, ha bang konane akeche kebe atum chehang jojo mala amat committee chithri dak pulo tangte lake jakong kave abangphu pusi pu nangkokpo. Amoi ari pi avedetlo alangli. Lasi lasonsi aphi penang arat atum abang ke aphan rat atum ne chokche kali, komatne kethan kapachobai atum dokoklo. Lake klem un-e, keche kebe amen ne kosonsi kangthanpo, klem un-e aron ave pulo. Lasi laso aron do ahok ahak ingthan me pu kapatiniji aphansi Guwahati High Court along ba case PL PIL 9/2017 a-number abang ke. La pidamlo, Guwahati High Court pen ta lamrai pi-etlo. Laso Sixth Schedule along ke aron doveklo. Lapen council asor ke chiklo jonthom angbong si aron pinchong nangpo pu ningje-etlo. Seta council asor chiklo jonthom kali, ningkan isi ta kali, ningkan hini ta kali, ningkan kethom ta kali, jo non ningkan phli pho dam-et ta non ta klemkledetlo. Mathai iknon, klemkledetlo. Lasi non nelitum kevangbom chesongbom ahut jongsi council asor ano chedendelang keklemji aphan aning hanghelang pulo tangte rat atum chini nangpo. Jakong ke rat arideng si dolo. Hala keklem ingtung ma ingtungte ma ke itum ningkan pho throk an lang-etlo, la-an chini melo ilitum. Keklem kangtung atum kali ma kalang ma. Itum chini melo. Lasi non chesongbomlo puthot itum alanglitum arje paklangpo. Keklem kangtung atum kali ma kalang ma itum arje theklong thu pamepo. Tangte kedamtang aningkan ko-an APC laso kemang ke nanglitum alanglitum along kedam pen pinpor lo tame piponlo. Tangte kecho nangthek mang nong mang. Tangte lason asi non nanglitum do or die pu athe pi-en pen ajak keding longvok dambomlo. Tangte la pachunchedet pote kosonsi kechunche angring dothulang ma? Oh, labang ke ilitum rat si charju nangpo. Hemprek apharman kachesong ke ajirding piklo ha, non Meghalaya state pulo, aphrang hill state itum ke hang rappet pulo, halaso ta hangdun rappetlo. Ha, 60 aningkan pen di. Hang rappetlo. Hemprek pini arni ta longlelang. Ante itum hemprek ke hang tonkokpo mante. Kali ke di. Hangbom nangkokpo, chesongbom nangkokpo. Athema laso hemprek longle pulo tangte ilitum ke vir rappetpo. Lasi, mo pen pulo ke. Virve aphrang ilitum pini klemlang ma. Longji ma longle ma pu alam si matha varet ilitum. Chunji ma chunche ma pu alam si matha varet. Seta virve aphrang kopine ason bak keklem nang, neli ta methang ta arpu chiklem nang pu abang si matha nangpo. Lasi neli pulo ke. Penap ni exam lo, laso exam pass ji ma pass te ma pu abang kali. Moning exam pass ji ma pass te ma pu neli matha nang kali. Seta neli arpu ke neli ke lo chelang nangpo. Neli arpu ke neli lo chelang nangpo, chipiduk nangpo. Amat neli chipiduk piklo jo pangthang, nalo si ne chelang-etlo seta exam abang henodak pulo tangte lake neli le chokche lilo lake. Oh, neli ke chipiduk-etlo ke, charli-etlo neli ke. Seta thekthedetlo lake, neli kopai si kavelo pusi neli chemathapo. Seta neli chipidukde pin, thang klemkle pin si exam fail-et pulo tangte lake neli si chokchelo lake. Asok chelanane pin si asok pathekthe paning si pathi kali avelo mati. Asok lana pamelo, lang ta pi pamelo, bap ta phulorlo. Seta asok athe si memedet pu tangte lake nangli le chokche lilo lake. Arnam aphan le koidam long na. La-an abang ke lake kopailo lake. Seta itum arpu kopilo. Itum arpu cheklemdet sina. Itum arpu abang ke chesong nangpo, chipiduk nangpo lahelo. Anpar ke